Y estamos aquí en la sede de Miami con el paciente Saúl Vargas, de 40 años de edad, quien fue intervenido por ser un paciente roncador de una cirugía de cornetes y una cirugía de paladar. Hoy en su control al 7º día se hizo un retoque de úvula porque, bueno, un paciente grande que todavía persistía un poquito la úvula descendida en la base de la lengua y, bueno, queremos darle el mejor resultado. El doctor Sergio ha estado haciendo un trabajo espectacular y, bueno, y queremos que ellos les den el testimonio. A ver, Saúl, cuéntanos. Bueno, no, bastante, se ve en comodidad, bien fácil la operación, o sea, la recuperación fue inmediata y se siente inmediatamente los resultados después de que te hacen la intervención. A ver, Sergio, ¿cómo te sentiste con esta cirugía? Muy bien, una cirugía muy fácil, muy rápida y se ve que es una recuperación exitosa y rápida también, inmediata. Bueno, así que entonces todo paciente que tenga obstrucción nasal, paciente roncador, síganos a través de nuestras redes sociales, @respiralibre_Miami, y aquí lo está esperando el doctor para hacerle su tratamiento. Muchísimas gracias. Gracias a ustedes. Gracias.